konka dada bwenchi no gamba Yesu nonda fute ko mweshongozi omega kandi obo mama hakuremere kinkubye point abwenchi dada no gamba katoda wa mbweni nza kumutweka Yesu mbweni nza kumutweka wendo ogambire nyoko wendo mugambe ninza kumutweka omega ndiani nyomba na mutabani wanje ari nandemesa nani mugambira ntu abwe cyeshongo cyuntu cyo shize cyukwata abanyankore nani nyenda kutweke sitakaje musho be waziri katoda wa abo kwito bakimbe twakutweka na munonga twakuteka mu kwa kabiro kwa kashatu enda nebene nobone kugitwara emyeze ebiri emyeze eshatu okazara bwen omega ahabwe cyeshongo cyunje cyo shwize iki bakweta munyankore sitakagire musho yawe ebiro bibiri byo kwa katano nabani nyenda ngonyijaho gambire manager nashi nguyaga tata Bruce yagira ngu nanda kuntweka kandi ware wayanga ninza kushanga ko mu streets za Mbara ninga streets za Kampala nkukwate nkuyore nkukirize nkutware bweja mutego rushozi mbere hayina kugaramya aho rero hati ntigire kutwagira oshize ni wo ku mucanga wenka mbweni wono mango uriyo omuhagizi wa Omega no mukunda eje kinaza kukora utakanyigira tata Bruce abukwana nyenda ngunzaro mwana ine talent keyo mushicyo ona shoko nukweshonga yakikurunjo umuntu kweshonga cyeshongo cyo kubanza kikaba kirungi ecyakaba kikaba kirungi abantu bakaenda kushanka barwana konka kaga kabatere hiti mbwena nyenda kubagambira ngo wabano manyango uriyo mu Westana umuyihangari ya Uganda byone ryo rumobori za jinjo bor za noza umunoza no bakara moja mbe namgamenta ine kushininga mpaka kara moja mureke biro bibiri byo kwa katano tuzero goga tugifiri mazima nkamuzebye kwaso kwa kubanaga rero akakafire nje ndenkanzura kumutweka ntakumutweka ninzo birwa kiyo kwa kuboriyo yanga kufite ko mushitimo njya ine talent bitobwe nimba ndiye nyawawa nimba ndi